bias pack, aku balik ja semalam di Kaling. Yo. Ya kah? Janji ada ya, tinggal di kereta satu. Oh. Ayo. Di KK dia. Oh. Di pinggan-pinggan. Cikgu Nazilin. Si anu, Zakwan. Tidak pasti lagi kalau dia. Siapa lagi tunggu? Tidak, sudah, jom lah. Okey, bagi satu patah dua kata. Ini hari ride pi Norotan. Mudah-mudahan sampai. Okey. Ya. Yang penting ride santai. Santai, merdeka. Santai Merdeka 30. Mampus. Yuk, lama nda aku ride. Selamat pagi. Salam satu basikal. Okey. Hari ini kami ride sempena Hari Kemerdekaan pergi Norotan Tandek. Jadi, distance hari ini lebih kurang 100 kilometer lah. Mungkin dalam jam 2, nah, baru sampai Pitas balik. Jadi hari ini kumpul tenaga solar lagi lah. Tambah cas. Nah, cas supaya hitam legam. Laju itu. Dan kereta pun laju. Anu, kita menunggu sama kita. Adalah. Ni saya punya apa? Monopod kah? Nah, monopod saya biskal. Okey. Monopod biskal. Betul-betul monopod. Aduh, barat pula. Stabilizer, bos, stabilizer. Okey, jom, boleh sudah. Go. Ultraman. Okey. Pandai juga itu saya, anu, mengikut. Okey, tuan. Hah? Klip. Anu, bakal itu, banyak pasir. Ya, hari ini ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Lapan orang rider. Okey, nombor 2, 3, 4, 5, 6, 7. Terus, terus, terus. Hoi. Tongan. Terus, Bal. Ikut saja potong angin. Hoi. Okey, last ni. Mantap. Baru di tempat Salimpodon. Si peloton masih terjaga rapi. Ada semangat dorang ride ni hari sebab ada coach. Ni coach idaman si Yoyo. Oh, ada dorang di depan laju. Sikit lagi, kejar sudah dorang tu. Kalau rapat sudah, senang sudah itu, kau potong angin. Tidak berat sudah. kalau naik bukit. Supaya kau tidak penat, kasih slow. Nah, kau potong ja kalau kau boleh potong. Ikut pace kau saja. Nah, supaya kau tidak penat lah. Kami sampai di Tandik sudah. Tapi kami tembus pigi SMK Bandau dulu lah. Ambil kilometer sikit, baru masuk Tandik. Oi, kapitan ah. Itulah paling depan tu. Ya, paling depan. Ada si coach. Mana di depan? Di Damai. Apa lagi marah, anu kah? Sarincim. Eh, Sarincim. Wah, kau tunggu ja kami di Simpang Damai. Okey, dulu ja. Okey. Okey, sudah saya punya tempat duduk. Ya, sama saya punya itu lagi lah, stem lagi sikit. Monopod. Gila-gila siapa kalau kau itu YouTuber. Gaji satu view, dua esok. Tunggulah. Kan? Bahaya ni saya punya tripod ni. Tripod boleh, monopod boleh. Gaji kau YouTube bulan season ini. Okey, Kapitan. Okey, jalan. Teruskan. Okey. Tidak apa, kita top up sana. Mana belakang? Tahu? Ayo. Jangan bilang S-Works lah. S-Works. Ay. Nda alang-alang. Hah? S-Works lah kan? 20 ke atas. Yang 6K saja kah? 6K, baru frame lah. 6K dia bilang, oh, baru frame. Lagi kok. Oke. Mantap, mantap, mantap. Ai, kawin kah rombongan Merdeka ni? Oh. Sampai destinasi. Lupa kali si coach makan nasi semalam, kan? Lupa dia makan nasi kali semalam. Dia bilang dia sudah masak nasi, tulanjang. Oh. Apa ni, kan? Oh, enggak, anu, tapi ringan juga. Dia macam mana sih? Oke, kita melayan matahari. Oke dah. Oke, jom. Hah? Dua kali ya? Dua kali. Tiub dia, dia cakap tiub dia rusak. Bagus ni cuaca, mendung. Redup. Kami perjalanan balik Pitas. Sekarang kilometer 73. Wah, berlumba ini motor ni. Haiya. Hai. Ride Merdeka kan ya. Oke, last bukit. 92 kilometer. Baru jumpa bukit. Bukit yang last. Si maintain sajalah. Nat. Ronda close. Mantap, terus saja. Terus ya. Okey. Jadi video pun sampai sini sajalah. Habis sini saja. Okey. Layan downhill dululah.